Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaano man. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagayam Lorna, iti Florida. Kastoy man ti surat ni Lorna. Dear Lady L, sakbay ti amin, kablaawan kayo man pa'y tinaimbag nga oras yu dita Lady L Productions. Awagan dakla ko man iti Lorna, taga Nueva Vizcaya, nga madak ita dito'y Florida. Nakapagsurat akmat, takayat kuman apay drama to'y kapadasak, kat namnamaak ang makaibati ak iti adal, kadag iti padak at dumdumngan. Kastoy man nga rod ti Rugina, Lady L. Anya ka diti bagayo, nanang? Mamin ano ka di nga ibagakken ka asaan kan arumrumwartap no awan ti chismes. Anya? Dakas ka diti rumwar? Dakas! Ado ngamin ti aggagatel ti dilan Ado ti mangibagbaga a makikabkabit ka iti Amerikanaw. Ala, nagbabastos damatan. Nagsingpot ni Dave. Gayam mi. Ado ti gagayam na. Saan la asyak, nanang? Agulimag kan! Basta saan kan arumrumwar. No dayjay tumot la Dave ti mapan mo kasin sinarak. Ulitag gatel ti panagdildila dagiti tattao ditoy. Lalaki man wenno babae. No makita da nga da kasasam a foreigner dakas kan. Ibagadaan nga agpapaarum ka. Takayat mo ti makaban ni 8 iti foreigner. Saan kumamot at ibagbaga ti tao ti makadadali ti panaggayem eh? Di kay agar aramid iti pakiap-apaak ditoy. Sukir kayo nga agkapsat. Manang, di mo dangdanggan ni nanang. Nang runa kadagiti tattao ang nagatil ti panaggildila na. Nagsingpot ni Dave. Kayem namin na tao. Narigat mo't ano kalat ng snabam. Anya laang ti masauna. Dayta mo ti pampanunutot, ading. Iso asaan nga agbaliw ti panakigayam ko kankwana, nga uray anya ti ibagbaga ti tao.
I thought you will not come anymore. Come on, why should I not come? Asinod ako mamang pawil iti yumay ko dito eh. Bye-bye aman, dagiti tarabita. You're so cute. I like when you're angry, because you become more cute. Talagamot nga minanapintasak. Cute ako. I'm cute. Absolutely. Good for you. You understand us. But they don't understand you. Nagalas akababalin. Yeah, nagalas. It's bad. Naawatam timbaga? Of course, I know when I understand some of your dialect, but I couldn't hardly speak. Sabagay, nabayag kamutan dito eh. Yeah, I stayed here 4 years and I learned a lot of your dialect. Mayat-mat, tapno saan nakamarigatan ng English. Dave, Yes? you just relax ha? Di mo ikaskaso ida. Nonsense dagita at tao. Oh, yeah, I understand. And I don't dwell on those things. Okay lang. Day taman ti kay kayat ko kan kaagayam. Nagsingpot ka, kan nagragsak ka. Oh, yes, indeed. Uray si ka, na nagsakon na singput ka. I love you for that. Napananan ni Dennis? Adak lang diti manang. Buyag da iti lovebirds ni Dave. Naglalaing da ng exhibition dito na ikabila pagayaman da. Yeah, napinta sa buyan. I will give you later. Wow, nagsayatan Dave. Siyak ngay mo't. You may have a pair too. Wow, thank you, Dave. Nagsingpat ka talaga. Iso akay kaya't mi ka ni ading tagpaspasyar dito ayan mo. Kompleto ka iti masetas. Kompleto ka pa iti pets. Makaay-ayo ti aglawlaw diti pagtangam. Oray pa iti nagtipagtangan na. Wan nga rod, beautiful inside and outside your house. Just like you, pretty, in and out. Oray si kamot handsome in and out. Umunakan manang kadagasig ni Bernie. Adalaag kan kwa na. Sumarano akto nga gawid. O sige nga rod, makaamo ka. Makabatog akmanin kadagiti balay ti tarabita batat tao. Nagsauda, sa anak latan ngagtagtagari. Lumabas tay girl ni Kano! Awan mo ti makita ka sa bali at tao dito kalsada. Syakmat lang. Nagloko da ito yan arandi. Syak ti paspasagidan na. Napuskol mat! Napuskol tirupa da! Di na pa ilang makikabalay ngantay intaktakaw! Nagkuray ka man. Wan! Nagpuskol at talaga ti rupa dagiti managgatap aparswa. Oy! Nasigagayam! Tinakakapat itiganggan na Wan! Nasiga ti tao no babae ti karitan na. Pagkarit mo ka di ti Amerikanom, Lorna! Diyak ka mo kun ka, tarabitab. Partakak man langan ti umadayo. Liman lalakyan na makiap-apay ti babae. Awanan bain at talaga. Daytan ti bagbagaken kalor na. Dinaktumot nga mindengdenggen. Anyang ay, disikan ti nakiapa. Sa anak mo ta makiap-apa nanang. Ngam nalabosan ti aramidon da arandi. Kursunada na kasiguro Kat pagimunan na ni Amerikanaw. Diyak la pagtatakpo na da klase ti lalaki. Agsabak laangan ka ni Dave ngam iti dayta. Anya, kayat mo ni Dave. Awan dakas na no agaram kanyak nanang. Sa anak ka plastik. Ngam no ibilang nakasgayam mo no barkada laang. Okay na tamat. Ay, dayta ti di mo aramiden. Ti makinubnubyo dita iti Amerikanaw. Apa yan nagdagsan ti darayo kadagiti foreigners nanang. Saan mo takasta ngum nadagsen para kanyak ti panagat-atap dagiti tarabitab ken managipapan. Bayan nyo ngamin dagita nanang.
Saan adagita ti makaitad iti nasaya at masakbayan tayo? Ti itad da kat pakadagsanan tayo. Iso adiyo ikaskaso ti bagbagada. Tarabitab, kan managipapandag iti karubami. Man nakibiyang da, kaskada nalaing da makiapa. Pagatapan da nga minadakes ni Dave a foreigner, ngam nakitak ti kinasaya at na Lady L. Iso akanayon mimat nga isakit iti kabsat ko. Nagbalin kami nga rod anasingad kini Dave, banag a ginurgura ni nanang ko kanya. Imbagak ngaminan ken kaaliklika munday ja Dave. Ngem kasla idel-del-del mun tumot ngamin ti bagim ken ko ana. Sa anak akasta iti kinadakes nanang. Kasta ti ibagbaga dagiti tattaaw. Takanayon kamot kamin amapan ijayan da. Gaputan na singpot ni Dave. Awan bibiyang dan kanyak, tadyak mo't ida bibiyangan. Oray makiasawa ka ni Dave, awan bibiyang da. Anya, ay day tati dimor aramiden Lorna. Ad-addan ama ibabain tayaw. Ibaga ti tattao ahot hotera ka, wano prostitute. Anya? Pangaasim anak ko. Saan ka makirel-relasyon kin ni Dave? Nanang, nasingpot ni Dave, naragsak, naparabor. Isong awan dakas na no nadagketakken kwa na. Di da kasardengan dagiti chismosa, no di ka agsardeng amapmapan iti pagtaengan day di ataaw. Nanang, saan da bagiti bagik? Saan da kamalapdan dagiti atattao? Uray pa'y sumgad dagiti ngiw-ngiwat da iti kinatarabitab da. Di dak malapdan nga agayat ka ni Dave, taaddan relasyon mi. Anya? Nabayagan nanang, ngamjak lang bagbaga kada kayo. Kat napaliw ko ti kinataknang na. Amo na karaaman, narespeto kanyak day jay a tao. Agkasartan Dave, tapno awanon ti mangag ko pa'y. That's all up to you, Lorna. Agyaman nak, tamaawatan nak, Dave. Your mother is against me. Saan apod no dayta? I know that, even before yet. Anya? Tell her about our plans. Then let's get married. No dayta ti kunam, kasaritak nga rod ni nanang. Idi pa ilaang jak kayat ti foreigner. Anya ka di ti parikutyo kadagiti ganggan na et nanang. Nadagsen ti darak kadagita. Anya? Naranggas ken naulpit da. Jak kayat aranggasan na kantumot into nalanakan. Nagbidot kayo nanang. Awan kinapudno dagitang ibagbagayo. Saan asika ti mangisuro kanyak, Lorna? Saan ada kayo ti makiayan-ayat wenno makiasawa nanang? No? Apay at panak nanang. Nagbalin kan abastos kan napanakal. Di mo pagpanakal kanyak day jagang ganaot. Tagbabawi kan tao. Di mo laam mo tilinak am ko iti ima tigang ganaot. Isumat lagayam akas taunay tigura ni nanang kadagiti ganggan naet. Talino ko ti ganggan naet. Rinamos ti ganggan naet. Kaasimot ni nanang no kasta. Jak laing pagarob nga dumot akin naranggas ti naglabasan na iti ima ti nagbalin akayan ayat na. Sakbay day di tatang. Saan na akaayan-ayat? Amo na. Anya? Talaga nakakaasi. Katyak mapabasol no apay alapdan nak amakiayan-ayat ka ni Dave. Saan na akayat ang mapasamak mo't kanyak tinapasamak kan kwa na, itidan na tiganggan na at. Ngam sa bali ni Dave manang. Saan ko maapagpapadaan ni nanang dagiti ganggan na at? Kasladamat lakada tayo. Nga da nasingpat. Kan adamot dakas. Diyak mo.
Matikaw akon. Manang, amo ka din ni nanang ti relasyon nyo kini Dave. Imbaga akon, ngam talaga natangkan ti puso na. Kagura na unay tiganggan na gapo iti napalabas na. Ididamo. Naragsak ken nagsingpet day di amok agang ganaot. Iso ang nagtalo ka ken kwa na. Ngam idi nagbayag, rimuaren ti pudno aburik na. Mananggundaway gayam. Awanan asi anang ramus kanyak. Isong agburburek ti tarak no malaglagip ko. No anyaman tinagkinaawatan nyo kin ni Dave, waswasimon. Nanang, nagrigat mo tunday tanga iparamid yung kanyak. Nagsingpat day di a tao. Deyo kumaliplipatan, nanang. Saan nga agpapada ti tao? Tintupay aginawan no agama? Agsinabali da iti ugali? Agpadada! May sada adara! Anya? Dara ti sa iro! Nanang, saan mo't akasta ti ama ni Dave? Apay, amum ka di ti ama na? Diyak pa'y nakita, nanang. Matlagayam, di mon ipilit ti basit nga mom. Matikawak, nanang. Imbagak lang aruden ti kinaayop dagiti ganggan naot, ngam natangken mo ti ulom. Lalabuskan, sa makaw awan. Apay nga ta pagpapadaon ni nanang dagiti ganggan na Sabali mo't ni Dave kadakwada. Sabali mo't tinangramos kan kwa na. Sabagay, maawatak tirik na ni nanang. Talaga nga uray asino kat makapatay no kasjay tinapasamak. Ngam, ayatot ni Dave. Diyak tumakisina kan kwa na, nga uray anyapay timapaspasamak. Nalaos ti gura ni nanang kadagiti ganggan naet. Gapoy ti pan nakaramus na. Sakbay nga inasawa day di tatangmi. Ngem ing kalintugaklat ta ni Dave. Tanasaya at matiti panagkunak. Awan ti makunakan kuana. Taam muna ti makibagay. Aging ga pinagsaritaan min ti may papan ti panagkalay sami. Kinasaritak nga rod ni nanang, Lady L. Nanang, ada kayat ko nga ibaga kada kayo, nga maawatan na kuma. No maipapankin ni Dave saan laangan. Talaga amay papankan kwa na, nanang. Jack kayat na a tao. Awan mo tibasol ni Dave kan ka, nanang. Apay akagurgura yu. Sabali mo't aganggan na tinangranggas kada kayo. Saan na mo't akapkapin ano? Nagbidot ka. Anya ti kayat yu asawan? Ni Dave kanday di asairo anang ramus kanyak. Kat agkabagyan. Ulitag nati sa iro anang ramus kanyak. Anya? Wan, natakwatak day ta kinapudno. Iso ano na patagak nga inam. Makiwin naswaskan. Kan lipat mon amamimpinsan day jay a tao. Saan apod no day tananang? Saan? Jakim pagarot. Nga ulitag ni Dave tinanggundaway kan ni nanang. Naisalaysay mo't ni nanang kanyak dayta, manang. Nag-imbestigar gayam iti family background ni Dave. Idi pa ilaan ka no. Jak siya nakastamot ni Dave. Si ka Dennis, patsam ka di ama nagdakdakas ni Dave. Jack mo't patsin, manang. Ngam awatak tirik nga ni nanang. Maawatan ka mat. Kastamot ki ni Dave. Oray anyapay ti mapaspasamak. Agkalay sa kami kan ni Dave.
Sinukir nak. Nagbalinak nga awan serserbinakan ka. Isuadi kan agpagpakita kanyak. Lading itak nanang. Ngam ay ayatak ni Dave. Kasla linaksid na kun nga inam, gapo iti dayta panagayat mo kan kuana. Saan nanang? Napatag ka kanyak. Sana po no dayta. Awan ti serbikan ka. Iso pumanaw kan. Sige nanang. Aramidak no dayta ti pagayatan nyo. Wan! Insukat na iti dayja agang ganaot. Awan bain mo nga inanak. Awan serpen. Napatag kayo nanang. Ngamjak mapagkadkadan ni Dave. Huston! Awan ang utang anaimbag anakam. Sukir ka nga anak. Pumanaw kan. No iso ti kayat nyo. Sige. Pumanawak. Pinapanaw na ko ni Nanang. What? Maawatak ni Nanang. Adamin dakkel ang makagapo. Why? Maamuam tumatlang. Saan pa nga itatipan ng ibagak, Dave? Kan saan siguron anaskan nga ibagakkan ka? You should tell me. Saanan, Dave? Tinapatagkat si Moro takkan ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Thank you for loving me, Lorna. You will not regret at all. I will love you more than myself. I promise that to you. Agyaman ako na, Dave. Nasaysaya at nung pumanaw tan dito eh. Total, awan mo't laang ti serbit kan ni Nanang. Kansan ng agsabdang tingiwat dagiti man nakibiyang. Pinayaban ka dito'y Dennis, ading ko, tabilinan ka. Api ka di manang? Saan mo abaybayan ni Nanang? Uray na sakit tinakap na kanyak. Inatapay laday jay. Ngamjak mo't mabalin asinaan ni Dave. Agpimpin na tag kami adwa. Manang, maawatan kayo kini Dave. Ituloy yu tinayat yo. Siya kunti makaamo kini Nanang. Agyaman nak ading ta maawatan nak. Ikararag ko ta malawlawagan ti panunot ni Nanang. Kat maaklo ng tumatlaang ni Dave kas manugang. Kan saan nan nga iraman itigura na iti ulitag ni Dave. Anang ipaikan kwa na iti bangungot ti napalabas. Maaklon nan to dayta. Patik asandag na nga yung tiguran ni Nanang. Sapay la ko ma. Saan mo abaybayan ni Nanang? Ikarik dayta manang. Inata dayta. Jak tu pulos baybayan. I see in your face the glow of happiness now. Wen mata, adan anak ta nakapimpintas kan makarayaw. Kat patsyak amaragsakan ni Nanang no makita na ti apuna. She will love her, 'cause she's very loving. Sigurado dayta, nang ronak at nalailo nga ubing. Nalaing asumao. Kan nakapimpinta sa kaslamon mo niya ka. Dagita ti pag-aayat ni Nanang. Okay. Tell me when you like to go home to your country. We will surprise Nanang. We'll buy her anything. When Dave, amok dagiti pag-aayat ni Nanang.
Iso ti gatangek kan isaganak. Kan kang runaan na. Iso ti nakapimpintas. Nalailo. Kan nagpatag nga apuna. Imawag ak ading, tapno makapagsagana ka para iti isasangpot mi dita. Ngem, saan mon adakdakamatan kanina nang tapno masurpresa. Nagsayatan day tadamag manang. Maragsakan laki din ni nanang. Mailimutan kan ka, ken iti apuna. Agasam mo tapito atawan na di na ka nakita. Ken adapen apuna agtawan iti lima. Ken impagpakaamok asa na nagbalo ni Dave kan ka. Nakadungdung ulat ta. Impagarap na nga may nakasi ti ulitig ni Dave. Ti ulitig na anaulpit. Agyamanak no nakaamiris ni nanang, kat maaklon na kamin kan ni Dave. Tamay sa day tanga karkararag ko. Anyan ang nagragsak no kasta ading. Talaga manang. Maragsakan laki din ni nanang. Nang runa pa'y numakita na ti Bibo nga po ko na. Makapabangad dagita na amuakan ka ading. Ado ti sorpresa mi para kada kayo kan ni nanang. Kan agparambak tayon to, tapno maragsakan mo't dagiti ka aruba. Agpa-games kamin to kan ni Dave, tapno naragsak ti sanga karubaan. Nagsayatan manang. Kaslakit kita kung ti kinaragsak ti amin intun sumangpot kayo. Ket dakkala pa managnagday ta nakaan-anos ni Dave. Tiyam mo ni nanang ket agbalo ni Dave. Pagarupan na adang ran na kanto, kan daduma pa dita kinaulpit. Ngam saan mo't gayam. Mapanunot nanto apulos asa na nagbalo ni Dave. Nakaparparabor pa higit de. Pudno day ta, Dennis. Iso ang magagaran akon iti panagawid mi. Nakaragragsak nga rod ti panagpakasyon mi Lady L. Nagkid daw iti pamakawan kada kami ti inak. Ta saan na pimudno amin dagiti imbagbagana kontra kini Dave. Ita, duan ti anak mi kini Dave, kat saan lata nagbali ti panangipatag na kada kami nga agiina. Imirot pa'y kit di ti bigkat mi asang kapamilya. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman numapili umat ngay drama to'y surat ko. Tuy pagayam mo, Lorna, iti Florida. Saan nga amin nagundaway kat maparagsak tayo dagiti tao iti aglawlaw. Babaan ka dagiti desisyon tayo. Ta saan nga amin akanito kat maris rosas ti aglawlaw. Agduduma tayo iti panakaawat kan paganurutan. Tinapatag kat aramidon tayo ti rumbang. Ammo tayo nga ilaban ti karirik na tayo. No lakit di taadda tayo iti husto. Kan awan ti maagrabiyado, wano ibadbaddek tayo asabali at tao. Ta saan ngagpapada dagiti tao? Saan abasol ni Pedro, no bilang tanakabasol ni Juan? Alakastan Lorna, katagyaman nakiting kapanagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, kaniti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click